Ay songonod do holong ni rohan de bata di Portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asaw nang mago ganut na porsia di bana, asa nguluan na saling liling na di bana. Ay dang na disuruh di bata anak na itu Portibion asa humon na yang peluon na Portibio tahe ubay na disuruh. Ditikion lubi do siya sada miliar godang ni jolma na mangihutun Jesus. Di bagasan berita na uli, di surato do mula ni parngulun na Kristeno di Portibion, jala di paranay baru, di surato do nang aka berita na asing taringot tu Jesus. Beritaon ima berita ni Jesus Kristus na sinurat ni si Lukas. Ali Teopilus na pinarsangapan, dung jolo pamanat sudi sian mulanay, asa ditadaho hasitongan ni hata naung dipudahot tuho. Uju Kesar Augustus Raja di Rom, dohot Herodes Raja di tanah Judea, disuruh de batama par disurgu Gabriel tu Nasaret, manopo sadana buru na margor si Maria. Unakku me biar ali Maria, ay dapotan asine roha doho di debata. Gabi-gabi yang maho, tubuhan anak maho, Jesus mabayno mo guarna. Dia maboy, namar baju daw. Songgopan nito di perbadia maho, guaran do ibana anak nina tumibuli, dang marhaujungan harajaonna. Borhat masih Maria tu Judea manopo solhot na si Elizabeth na tong gabi-gabian ada di paso-paso Tuhan. Elizabeth! Maria! Maria! Dapot paso-paso mo di akay na. Doho na pinarorok mi. Ditiki hubege tabe mi. Manggujal do poso-poso di siubeoku. Sialas ni rohana. Di pati burohaku do Tuhani. Maria iya do tondiku mida debatasi palua au. Perhatuan maaolat nyon mar sudut-sudut. Sude hamu namar huta sian Nasaret, paretta sian Kaisar Agustus, ikos suraton nasa jolma di gonggomanna, nasian Galilea dohot Judea. Sude jolma ikut di pasuraton do dirina, di huta hatu tubuh nabe. Borhat masih Joseph do si Maria roan na itu Bethlehem pasurato dirina. Dang adong dapo inganan na gabi parnianan di nasida, hola sadabaran ipinahad do na dapo nasida. Jadi adong mamar borong di ladang na di sini ya kaparmahan mangingani pinahan nasida. Ida potos sada suruh-suruh sama nasida, jala marsinodang masangap ni Tuhani kumaliang nasida. Ay nauk tubuh dari hamu sabor nginon, di hutan isi Daud si paluai, ima Kristus Tuhani. Hatok malau parmahani mangida poso-poso na pea di panggagatani, nasida do na perjulu sahali mamarita ho berita nauli taringot tu par sorang ni poso-posoi. Dung dapat ari pawaluhoni tarsunak maibana di bayam maguar na Jesus. Diwa si Joseph do si Maria do danahi tu Jerusalem pasahato ni bana tu Tuhani. Adong masahala di sinamarguar si Simeon na bonar jala daulat di papotohotod di perbadia tu ibana naso idaon na hamatean ia sojolo di ida Kristusi. Paluaw mo manuay nga di raja na posom di bagasan dame son na nidok mi. Ay nung nga di da mataku haluaw na siya koy.
di pasu-pasu di batamahamu. Asadung di pasidung nasida sa luhut na ihobar to na pinatikon ni Tuhani, mulak manasida to Nasaret. Dung marumur ibana 12 tahun dibuat si Joseph do si Maria may ibana to Jerusalem songon na somal to pesta Paska. Dinalaw mulaki na sida, tinggal ma Jesus so pamotoan ni natorasna. Mulak manasida mga lulu ibana, salpu to luari. Dapot nasida may ibana di jore hudul-hudul, di tonga-tongan ya ka guru tu mangon hata nasida, uhut manukun-nukun. Anak ni si doon, boy manuk si songon ni. Sian Nasaret do ibana. Na tartaring do ibana di son. Sa tabi ma di pampahenon nai. Tarhalomong bido nasida upigi hatana. Wasa di ben ho songonon tu hami anaha. Bernit do hap hami do amangmu mga luliho. Buasa lulu amunau, dan dibato hamuna patu tahu di bagasan bagas ni damang. Laus tua do ibana rap dohot nasida tu Nasaret, lam gadama torus ni rohani Jesus nang daging na, lam dihalomoh di bata nang jolma ibana. Pasal 15 tahun hera rajaon ni Kaisar Tiberius, uju si Pontius Pilatus mangonggomi luak Judea. Doh si Herodes di luak Galilea, jala uju si Hannas doh si Kayapas gabi si Tuan Imalim. Roma hatan debata tu si Johannes di halongonan. Itu po iba nama sadok dua tumari yang Jordan, dijamita homa par di dion hamu bau ni roha lau pasahod dosa. Pau bahamuma rohamuna, jala tardidi bahamu. Asa di sesa debatado sa muna. Hobartu na tersurat di buku ni Panurirang Jesayas. Adong suara nama Jojo di halongonan. Paturehamuma dalan ni Tuhani. Pahor na pamuma si dalanan na. Ikogoha do na sarura. Jala si parejeto do na sa dolok. Dohot butul-butul. Sipatigor do na bekku. Jala sipados dosot do na marbukki-bukki. Jala idaon din sa daging do haluaon. Nasian debata. Dia nama bayanon nami. Aha si bayanon Kamu anak ni Ulok. Ah di pangidoho bayanon nami. Urupi hami. Aha do si bahenon nami. Na adong dua baju. Di mana? Di leon mai tu halak. Naso adong bajuna. Jalan au pep si panganon. Songonima di bay. Guru, si Jalo beodo hami. Dia si bayanon nami. Unang buat tamu lobi sian dan niatur hotamu. Iya hami. Dia si bayanon nami. Unang susay hamu jolma ala ni gugumuna. Unang madobo hamu hala. Hasa bapok kamu ma gaji muna. Pabu ama, hodo Kristusi. Au tutumat didiok kamu dotek. Alay na Roma na gumugu siya nao. Nahurak tama doaw makarhari tali ni sibatuna. Dididiho nido tuhamu tor di perbadia dohotani. Di tangan na do purpuran. Papungon na do emena tu sopona. Alay tutungon na do hurak kami tu api na surabitok.
tiki i mijur mato di perbedia tu atas nama rupa songot darapati. Suara sian banua gijang matok, hodo anakku haholongani, lomodo rohaku diho. Anggu Yesus hira-hira 30 tahun do umurna di parhehenai. Waktu di perbedia ma Yesus mulak si anak Jordan, gaberilia toto di ibana di halongonan. 40 hari lilingna di juni sibuli sibana. Sado dang mangan ibana mani pa aka ari. Didok sibuli sima tu ibana. Anggo tutu ho anak ni debata dok koma batuan gabe roti. Tersurat do. Holas si pangalun hanguluan ni jolma nasa tani debata do. Ditugihom muse ibana, dipatuduhom masudi harajaon na ditanon di bagasa sakidok mata. Tuho malehonok usa sude naon. Gonggomamu rodi hasangapon nai. Ai tuau di pasahati jala hulehon itu silo mani rohaku. Di ho mai saluhut, anggo olo ho marsoba tuau. Tersurat do Tuhan Dewa Tamdo si sobomu. Sasadi ibana do si uluamu. Dungi ditugihom maibana tu Jerusalem, di pazongzong maibana tu palas-palas ni bagas joro. Anggo anak di debataho, debu ho madrim ciano tutoru. Aina tersurat do, dokonon na do akka suruh-suruan na asa diramoti ho. Jadi tangan-tangan na sida do ho, asa una tertuk-tuk pak mutu batu. Ada onggo tersurat. Tang jadi ujunamu Tuhan Dewa Tam. Jadi Roma ibana tu Nasaret tu hutah gudanganna. Horas. Haras. Mangihutton hasamalanna laudu ibana tu perguruan iju parisabat. Gabe di lehomatu ibana pustahani panuriran Yesayas. Songgok do tuau todin itu hani. Ai di miahi do mo buat berita na uli tu akan na pugus. Mamarita ho tu akan na tarhurung asa malua tu akan na wapitu nga samarnida. Paluahon akan na ginosa-gosa. Mamaritahon tao para sirohaon ni Tuhani. Uli ni hadanai. Sadari odo Jupang natar surat odeng dina binegi munai. Jupang natar surati. Ay korodo Mesias. Asa Jupang natar surati. Songo dia mabuyat tu satai. Tohono muna do nya to hatanu pasau. Pamalum dirimu ale datu.
Paima di sod di huta hagodang amon, songon na di Kapernaum. Kuda matuhamu, tung na somar sangap do panurirang anggo di luat hagodang anak. Ala ni hatai di pabotoh madirina do Mesiasi na ni uras di batang lo dua hopang sona. Ala dang diperhatu tu hala Yahudi na Mesias do ibana. Hehe mana sida lau manggulang ibana sia dolok. Alai mamulus do ibana sia tonga-tonga na sida las lao sia ni. Tuat tu huta Kapernaum na di Galilea. Panggongkoman ni halak rom nunga pola mangonai tu sudi rumang ni parnguluan. Anggo bangso di pa ima doharo ni Mesias asa di peluan na sida siap perhasitani. Horas Mariamu. Horas dihamu guru. Bodo bongot tu paromo Simon. Buido. Naneng lau dari mana? Ajari kami, ajari kami. Ajari mahan. Yesus ajari kami. Adong ba dua halak nanakok tu joroi martangiang. Halak Parise do nasada si Jalobeo do nasanari. Jadi irga ma Parise jong-jong martangiang di dokma. Mau liate mali di bata ala sudo sahu dohot halak na leban akapanamun pargeduk pangalakup manak songot si Jalobeoan. Dua hari seminggu Umar puasa upar 10 du saluh nana homo. Yang ko halak si Jalobeui madau-dau di bana jong-jong gari mana di dopak gijang dang parani ditopuk madorana hukum madok asiro hamale de bata diau pardosao kudok matuhamu upitor do si Jalobeui laho muli asa halak Parise ai si pauru do ganuk na patibo dirina alai na pauru dirina ido si patibo lugai ma para wotu na bagas dungi sapak ko majalamuna asa dapotan. Oh guru, manipa sa boringon na duhalo jok kami. Alay suadong dapo. Alay mga saon hatami. Ulo duaw sumapakon. Jacobus! Johannes! Jacobus, Johannes, buat para muna tuson, urubi hami, hato. Dang buhay hami, udang nagaw na utang kupami. Nunga be. Nunga polai. Lau maho siya nao Tuhan. Halak pardo sa duaw. Unak ko mabiar. Ola niot si jala jol mamaho. Rohamu tuau tangi hokkamu masa mangolu to dimuna. Sai lulihamu ma Jehovah bica tarbai dope. Johamu mai bana bica jonok dope. Di tadi ko parjahatima dalanna jolma pargeduk akasakapna. Sai mula mai bana tu Jehovah asa marpangulahi rohana midai bana. Dohot tu de batatta ai buas do rohana manelese. Ai ko di bagasa las ni roha amu borhal. Jala di bagasa kadameo.
Bere kamu disodo ibana, nungaro ibana. Yesus, asiroham, pamalu maburuk si sadai. Tuhan, asiroham, 12 tahun dope umurna jala mate-mate nedo, asiroham. Jairus, setabi. Yesus, Nunga mate burumi. Unang belo jay guru. Unak ko mabiar. Asal porsia ho saya mangulu di bana. Unang mahamu tangis. Adang nama tibana namudum do. Butet. Hehe maho. Lehom may ba namangan? Upangido tuhamu unang dihatahon na masaw. Duksal pui dida masada halak si jalobeo na marguar lipi udul-udul di parbeoan. Ihutto na ho. Dungin aku majis dulu mani pasabor ini mertangi yang tu di bata. Dung torangari di juma sisiana na 12 di goa do nasida apostel. Simon na ginawaran na Petrus, dohot si Andreas dongan nasa ama, Jakobus, Johannes, Filipus, dohot Bartolomeus, si Mateus, dohot si Thomas, si Jakobus anak ni si Alpeus, dohot si Simon na marguar si Selot, Judas ni si Jakobus.
Doho si Judas Iskariot nagabe si parjehe muse. Martua mahamu akana pogus. Adi hamu duhara jauh ni debata. Martua mahamu akana malenu yang sipa busuru tu hamu. Martua mahamu akana tangis mekel mahamu muse. Martua mahamu anggo di hosomi jala di pilpil hokalak kamu. Jala di cai alani anak ni jolmai. Las maro hamu na jala maria ye di hama masanai. Ai balgadu pamuna di banua gijang. Ai songoni di banak kamana sida tu akapan urira. 10 onom, 10 pitu, 10 walu, 10 sia, 20, hola ni donadong. Ano maksudmu? Kurang kepion. Marjea mahamu namora. Anu nga di jalo hamu apula-apula tu hamu. Nangolo mamora ninna dari doi bana. Marjea mahamu na mekel nuai. Mangandung jala tumatangis do hamu muse. Marjea mahamu anggo saluhu jolma memuji hamu. Asongoni do dibain amana sida tu akapan hurirang pergak gapi. Alai hudok ma tu hamuna namanangi. Haholongi musumuna. Nadengga mabain tu namak kusomi hamu. Pasu-pasu mana mamurai hamu. Tangi aku makan nama ngasupi hamu. Anggo di pasta purumi. Tareho mana sabari banari. Anggo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-baju. Nasa namang ido tuho lehon. Unak tunggu halak. Nang mabuat ugasamu. Bahaya tudong amuna. Napi nangilo muna benon ni halak tuhamu. Molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu. Paru lihat dia di hamu. Nangak kapar jahati. Dihaholongi do akan marholong ni roha di nesida. Anggo dibain hamu na dinggat tu akasi bain na dinggat tu hamu. Paru lihat dia mai. Akapar jahati songoni do pampain na. Puasa di copi mana buru-buru. Bereng, makatai muse. Magigi. Tau. Haholongi mamusum. Bain mana dinggan. Pasali hamu ma unang hirim balos na. Balgama upamuna. Gabi anak ina tumimbuli mahamu. Basado ibana dina tuis maroha jalana zahat. Para si roha mahamu. Songo na mamuna para si rohae. Palua mahami Yesus. Unang manguhumi gabi dang uhumak kamu. Unang manorui gabi dak toruan na hamu. Palua hamu gabi paluan na hamu. Togo kami di dalammu Tuhan. Lehon, gabi lehonon nama di hamu. Parsuhatan na suratombuna do suhatonon na tu hamu. Tuktar togu na wapitu gadongan na. Darat tergodong mana sida duatsa. Pola pa bereng-bereng musil bak silwan dari mata di dongamu ya na setiang dari mata mi tang diat toiho. Patudu dalam dihami Tuhan. Riko doho di hami Tuhan. Martua maina na tumubuhon jalan apa bagoto. Martua makan ubi kihatan di bata jalan opiopsa. Naing do tada amaon. Pada pokmu, mesiasi doi bana.
Dia raho sahalak si anak kaparise may iba na mangan. Jadi dibongoti majabuni parisei laos hudul disi. Hamu anaha, laho mahamu, dibege hamu do, lao, nang membuat roh do nasida. Marhua buru-buru tu so. Dakku boto. Di bayang buru-buru. Out na panuri rakkalakon. Tadaon na do buru-buru na majama ibanay. Jala boton na do pangalahona. Ay si pardosa doi. Hutad da do buru-buru simo. Bikin mahataku. Dua persingkiran di sada halak si panakko kepeng. Utang di nasada Rp500, 50 di nasada nari. Alas so ada garan nasida di basa-basa humetu nasida dua ca. Isi nasida tagamun na humolong. Parsi basa-basa na gumudangi do anggo di rohaku. Di kostui. Tidak hodo parupuan non. Rodo atu jabundang diliho kuai pemuri ni patu. Angku ibana ilu-ilu ni matana do iba manon ni patu cara dia pusi do obuna. Tang di rumah wau. Angku ibana dang di pasohok manguma patu. Tang di miahi luku. Angku ibana di miahi do patu do hop miak na hucus. Hudok matuho. Nunga sesa dusana na gudangi uban gudang holong ni rohana. Alai molotik do di sesa. Otik mah holong ni rohana. Nunga sesa dosa. Hapor siya umido pelu hoko muli maho. Salpui di bulu sibana maka huta do luban merjamita. Mamari tahun harajaun di bata. Asa puluh dua ido donganna nang di baparopuan naung pinamalum nasiato di najahat. Ima si Maria na Markuar Mahdalena. Si Zohanna dong asari penisi kusa juara bagas ni si Herodis. Dohos si Susanna. Ditiki di dabu si Herodes masih Johannes padiri tu hurungan ala hona hata ibana si ada si Herodias parihutan yang gina. Pero, mandapoton bahal ni hutanain, tongomma diusung sahalak nong mate, anak sasada ni ina nong mabalu, marnidai Tuhani, maras dorohana, didapoton mabatangi, didokma, odoli-doli hudokma tuho, hehe maho. Hudul mahalak nanong matei dilihon Jesus maibana tu inanay. Suku ni bana. Hatama. Ay hodo si paluana nang roy. Manang nasing dope paemon nami. Guru, Guru, disuruh si Johannes padidi hami manopoto, ai hodo na naing roy, manang na asing dope si pemon nami.
Barita hotu si Johannes na nida jalan na binegi muna. Kay marnida kana wapitung, mardala doa kana papang. Martua do naso targasip dia. Abang jalo awamang. Naik maho. Nunga di bereko. Nunga ho bereng Yesus. Laho masahalak panabur manabur huboni. Adong manadeba mamiltik tu dalan gabi tardegi may. Jala di parguti pidong na martonga-tonga langit. Nadeba madabu matu-batu. Jala duk tubu raharma ala somaraek. Nadeba tu tonga-tonga ni persiupian. Jala rap tubu masih hupi dipisat may. Naasik tu tano na dinggan. Duk tubu di parbue homma. Sarasulopik gudangna. Guru, buasa marupa saho dia kana torop. Tilio do tuhamu pamotoa di hahomio ni harajau ni di bata. Alai marhiti-hiti upama do tuak kana asing. Asau nang dida nak pedi bereng. Jalau nang jatusi nak pedi bigi. On ma upamai. Ya boni hata ni di batado. Na di dalani himakan au begesa. Dungi Roma sibolis dibuat mahatai sia rohana sida asal nak porsiana sida unang dapotan haluau. Angko na di batui imakan alas roha macakok katai. Aladang marurak na sida. Sangobas do na sida porsea. Jala di masa ni pangujunan marbalik na sida. Nama dawu tu parsiupiani imakan au begesa. Alai hapusoha binain ni pakolsohon hamorao do hahisapun ni ngudon. Jalarang matoras parbuena. Alai anggo natutano na dinggan. Ima akan nama meop hatai di bagasan roha na bonar. Gak bisa umar parbui di bagasa kabengeton. Dang di pagalak palito gawi dihukup penapang. Manang di batu toru di parate. Tu parpalitua dui di bain. Asa di dakana ro palitui. Tang adong na bunina so patar muse. Jala dang adong na simo na so takas tadaw muse jala mulo. Pamanat tamu ma manak songu dia parbinigi muna. Ay tu paradongan lehonod do. Alay buato masian na so paradongan na adong di ibana di rohana. Guru, inang mudoh anggim jong-jong di balian, nangi daw nasida do. Nau bigi jala mamarangi hokata ni debata. Idu day nang doh anggiku. Dinasadari bongot maibana tu paraurap dot akasisiana. Lau sidok matu nasida, tatari pari matawi. Dinamar parawina sida, nokma matana. Nama ako mahamit. Nung nga sa kupiga lubang ihita, nang lonang mahita, paluwa mahamit, Guru. Maluwag na mahita!
di dia dua persemuna. Dungi marlayar mana sida tulua Gadara todok ni luak Galilea. Yesus, anak nina tumibul. Marwaw tuau. Wala helko. Unang awar sahi. Isi kuarmu. Loksa. Tuhan asiroham. Unang ma suruh hami tu banu toru. Lawas mahami mabongoti aka babi. Hei, pulang! So jolong! So! Ruar mato dinajahati sia jolmai. Ibongoti maka dari. Sumurut maho sianon. Ho persibalik mata, tinggallah kami. Lao mau siak tahun, tinggallah kami. Sumurut maho. Ihutonokku doho manak tu dia. Lo asma, huihutoko. Muli maho. Pajojor mana binani di batatu ho. Ya Yesus rap dohot apostoli mangsuruk matuhuta Betsaida. Boto idi hutton na toropi maibana. Dina Maria guling bot jidok si Petrus ma. Guru, pamuli manatoropi. Asalaw na sida tuak kahuta doot perladangan na humaliang. Angge dapot sa sipanganon ay halongon at do ingan at taon. Leho kamu mana sida mangan. Holan 5 roti, doh 2 deke donadong. Tapuji ma Tuhan Dewata. Jehovah Sebaot. Na para deho si panganon di Portibion. Sada tanda. Halo ngangan.
Isi au didok na torop. Adong madok si Johannes Padidi. Nadeba si Elias doho. Nadeba sahala sian akka panurirang narubi. Nangmula mangolo. Anggo hamu. Isi do didok kamu. Hodo Mesias ni debata. Unak babu hamu itu halak. Ya anak ni jolmai kung gudang 2 tahun onna. Pusaon na ibana. Jala mula mangulu di hari patuluhon. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Adong ko na ulo may gutonaw? Wihuto peo Tuhan. Lo asau jolo, mertadikata, tudong aku sa bagas. Nama zaman ningkala huhu mamerek tupudi. Tak tama itu hari jari bata. Ya naneng manghutonaw, disodaw madirina. Dituhu maari-ari silang na jala dihuto maaw. Aya goa kosa mananaik pelu hokosana. Alay na agon hosa alaniahu, ido pangulu hoca. Ayah hamagunana di jolma nang nasa portibio diomo. Anggo diago dirina. Asana olo meila alaniahu dohot alani hataki. Pailaw niya nak ni jolma ido ibana dinaro ibana. Yasa nga pon niya may dohot suru-suruan na badie. Tutulu hatakon. Dewa na dong gisosotu pamangay hamatias so jolo dida rohara jauh ni debata. Ditugihon Jesus ma si Petrus, si Johannes do si Jakubus nakok tuduluk martangiang. Ujuna martangiang ibana, mibar marupani buhina, jala marilang-linang maparevitan na. Topu mamakatai 2 halak doh ibana. Ima si Musa doh si Elias marasa ngapod do nasida. Hodo na pasauton sakap ni debata. Naik kon mati doho di Jerusalem. Dinamartahi sirang nasida ni nasi Petrus sematu Jesus. Guru, dengan nai dison, hupauli hami masopo-sopo tolu. Sada di ho. Madok songoni do pe ibana. Sada di si Musa. Roma obun mangalinggo minasida. Sada di si Elias. Gabi hata hutam manasida. Jadi makuling masada suara siano buni madok. Odo anakku na terpiliti tangi hok kamu maibana. Guru, sobak kuri hota ada manaki. Tolong,
Tolong mai bana. Sasadai do tubuku. Nunga huere kesiam biasa di pabali nian. Alai daktar patu pasa. Bangso na soporsia jalan na sumalinon. Sadia lelengon kapok ku jala pa jojo kamu. Buan anak mituson. Nung minar pe buhina. Halongan do di bahit. Ajari kami martangyang, songon nabinain si Johannes tu sisyanna. Molo martangyang dokma. Alia manami na di banua ginjak. Saya pinurbadia magwarmu. Saya roma harajaumu. Saya saut malo maniroham di banua tongo songon na di banua ginjang. Leo ma dihami saya darung muda siapa hari. Saya sama dosa nami songo panesa nami. Di dusa indongan nomor dusa tu hami. Una kami tu gihutu pangujunan. Palua mahami siapa ngaku. Pangi do hamu ma. Saya na lehono do tu hamu. Lului hamu ma. Saya na jupanga do. Tuktuhi ma. Saya na ukapo do di hamu. Saya na majalo do nasa na mangido. Na jupanga do na mga lului. Saya na ukapo do di na manuktuhi. Isesian hamu akama mga leho tu anak na. Ulok molo di pangido deke. Manang hala molo di pangido tinaru ni manu. Gari hamu akana jahat uboto mga leho na denggat tu anak komuna. Lapso leho nun niya may siya banwa gijak tod di porbadia tu akana mangido isian ibana. Alani hudok matu hamu. Una kolso kamu hosamuna pasari-sari si panganon. Manang daging muna sumariho parabiton. Ayo mangat do hosa siya si panganon. Jala sumurung do daging siya parabiton. Berek kamu mapidok sigak. Akar sumanabur manang manggotil na sumargudang manang marsopo. Tong do debata amar mudu-mudu honakay. Gudang ni hasurunga muna tong siya nakapidong. Isi hamu alani holso muna bui pagadari muna nanggu sasta. Molo sotar patu pahamu na umotiki. Puasa pola holso kamu dinasingi. Patakas bunga-bungai behapar tuguna. Akar sumanggati manang martono. Gari si salomu ucu dihasangapon na somamake songo bunga-bunga sada. Molo de bata. Mangulosi duhuk-duhuk na diladangi sadarion na tupa di puruni marsuguk nai. Lam hamu ma lam soparulusan na. Hamu si sautik kaporsyaon. Tabay maha porsyaon nami. Mola dok kaporsyaon muna na sabatu ni siarum. Tardok kamu do tuhau galagalan. Maborgak maho, suato maho tu laut. Gabiolan na do hamu.
Tak terbasurak kagasip. Alai marjia makan apa rohca. Tenggado di bana digatukun lusung batu turukungna jala di lonok kutu laut. Unang digasipi sahalak sanakan amek meton. Terus tua maharaja ni di bata. Om masumanna. Diwa sahalak batu ni siarum lau mandabur hotsa tupor lakna. Jadi tubuh magabi hau. Roma kapidong marasar turatingna. Dak kuat tu si nani dok daing. Buasa mangan minum pamu dohot si jalo beo nang dohot si pardosa. Apalah riko padau ni dia kana hisar, dia kana marsahit do. Tang na roa maju ka partigo rasa pawa roana, aka pardosa ido. Kabo maharaja ni di bata, adong busena asing. Unak ko mabiara lepungan na mekmet. Ay di halongon amamuna do mangalihon harajaw ni tuhamu. Gadis hamu mana piniok muna jala leon hamu maasiasi. Pauli ma di hamu akapuro na sora buruk jala masyarta parbono gijang na sora sudah mahamu. Naso hadono hapanako. Jala naso tergagak ngit-ngit. Ay di siartamuna di sido nang rohamuna. Inang, nung amalu besahit mi. Bereng, malu bibana. Halongangan. Bereng, malu bibana. Bereng kamu. Puji ma. Debata. 10 tahun diramoti di bata mau. Ono marido na patut mula-ulau kita. Disima amuro asa di pamalum sai muna unang ma diari sabat. Ho pangaci. Dagalu pamupalu horbona manakalure na siya panggagata diari sabat manugi hot samar sobur. Iya inao sada boru ni siya warham nong ni rahutan ni siboli sa 10 tahun leleng na. Dak patu har-haron ihot-ihot na diari sabat. Oh guru na denggar roha. Dia do si patu pok kuasa hutean hangoluan salileng-leleng na. Buasa di guarho na denggar roha. Cangadong na denggar roha dukko sasada di bata. Di boto horo patiki. Unang mga laku. Unak kumamunu maka tidak ko na sututu. Pasanga amang mudoh inang. Sasude na hurado tido sian si etehet hok kudupe. Sada na manahurang diho. Gadis mana sana diho parleho mai tu akan napugus gabi mararta maho di banua gijang. Dungi hutto nao. Ai partiga-tiga rohami. Jala mamora. Maul nai bongot akan namora tu bagasan harajaun ni di bata. Gumabur do burusun nyuttu pinggul di jarum unang halak namora bongot tu bagasan harajaun ni di bata. Isi matar bain malua. Naso tarpatu pa jolma, tarpatu pa debatado. Sa sitong na di dia do, harajaw ni debata. Apala gumurta idaw karajaw ni debata di haroronay. Jala daktar dok, bereng, idian manang disoddo. Atung ditonga-tonga muna du harajaw ni debata. Naro makari malungu maroha muna di sinang idaw muna sada ari ni anak ni jolmay. Alay tang idaw muna. Alay songon hilap na sumiksa manorangi langit sumatusido pangalahon ni anak ni jolmay di hari nay. Alay ko jumulo lataw non na bolok kono ni nasa sudutod do ibana.
Alai mau salpu langit doh tano sian nagabi bolok sada gurit ni patiki. Dok matuhamu torok dua kapanurang dok raja masihol marnida nidamuna hapedang dida. Nang begion na hapedang dibigi. Dia do si banon nami. Ahado tarsurat di patiki, behado di jahaho. Haholongi Tuhan de Batam. Sian nasa teatem, sian nasa todim, sian nasa gugum, dohot sian nasa roham. Jala dong ami songo dirim. Tikos, ulah ho may gabi mangulum ho. Ise do guaron dongan. Dak soldaduan. Buha mo lo Kesar. Adong masalah halak na tua cet Jerusalem tu Jericho. Gabi di saung panamun. Dipupusi, dipupuhi, ditadikko mate-matene. Tongom mama mulus malim sada siad dalani. Di dadu ibana, alai di lausi. Songonido sahalak lepi mamulus tuinganani. Di dadu ibana, alai di lausi. Alai mamulus masyani sahalak Samaria. Jalasido rohana maridasa. Di pauli mabugangna. Di decom mamia do anggur. Di pahudul maibana tu hodana. Di buah mamuse tu parboronginan. Laos di pasari-sari maibana. Torang nyari nei. Di rukari madua hepek perak di lehom matu napuna bagasi. Nin nama. Pauli maibana. Molo tung lobi harugamu husikape. Isesian na tului di roham. Gabi dongan nina terdubui. Nama rasini roha di bana. Lau mahobay masongoni. Luas marwa kada dana kisahat tua unang orai hamu. Ajak kasih songoni du hara jauh ni debata. Situ turu hata kotu hamu. Naso majalo hara jauh ni debata songudak dana tak saut bongut tusi. Naulo majakko dak dana kona la guarhu ahu do jinak kona disi. Jalan nama jakko nahon nama jakko namar surau do. Ano mek mecak kamu sudah idu na belgado hono. Lae, ahana masa. Mamulus do Jesus nasian Nazaret. Yesus. Yesus. Anak ni si Daud. Asiroham diau. Hari pangidoro habay no kutuho. Marnida mau Tuhan. Marnida maho. Hapor siyaw midu pa malupo. Nunga marnida au. Nunga marnida au. Nunga malu be au. Ditiki na mamulus laut Jerusalem, masa torok do harak pajupang do ibana. Dipangido na sida do, asa di patudu Jesus dalan haluau ni. Terasa dia zarhom musetaring oto harajao ni di batap. Tutudo panuri rakalakon. Tuaku do guruku balua mau. Paduru Tuhami dalam nasi tong Tuhan. Di Jericho adong masaharak si Jalobeo na marguar si Zacchaeus. Dipangido rohana, naing ido narupani Jesus. Dipanaik mahau gala-gala ang giat di da Jesus. Di si Jalobeo. Bicur maho Zacchaeus. Rodo tu jabuk saderio. Tu jabukku. Ise mau loro tu bagas nibana. Di dia do ditanda si Zacchaeus Yesus.
Bagi hamu. Satongan ni akar taki huliat tula pogos. Jala ia adong na huangati siopat tali lopi mah hupaula. Dapur saya di paula si jalo beung se nabi nuada. Naso tupa masai. Dapat tua do pangisi di jabot cederon. Ai pino parni siapa hamdo nang ibana. Ana rodo anak ni colmai mangaluli jala paluh namako. Tangi hok kamu. Nanakok mahita tu Jerusalem. Jala tulus matu anak ni colmai sesudah nata surat dia kapan urangi. Apa sahaton na ibana tu akapar bigu. Gabi cahanna. Lianna jala tujuran na ibana. Licingan na jala pusaun na ibana. Diari patuluhon mulak mangulu ibana. Nakpe di boto Yesus naik komato di ibana la dosa ni jolma. Nakko di ibana tu Jerusalem. Trop do halak marlas ni roha di haroro nai. Jala mango zakon ibana gabi raja di nasida. Ale guru, hahohom ma kasih sami. Hudok ma dihamu out ma hohom nasida. Jauh-jauh ma nang akabetuo. Dame, hamuliaon, Hosanna. Lam jonok ma Yesus tu Jerusalem, dungi ditatap mahutai tangis ma ibana marnidasa. Out ma. Diari moman ya ditadahona tau pada mehoko alai gabi bunis ya matami. Ana Roma musia kare mana hopi ho. Hubun ni akamu summa hodisi huhut halianganna. Jala sosahon nama ho humaliang. Horap doh anak komu. Tak pasobon na nanggu dua batu martidi-tidi ala nasu ditadaho tiki panopoton na tuho. Bagas joro na di Jerusalem nunga gabingan pertiga-tigaan dang benganan pertangyangan. Lima, onom, tidu, baru, sia, satu, sembilan, oman, lima, onom, tidu, baru, sia, 10, sada, 2. Surat do. Bagas pertangyangan do bagasu. HP kami lihat pada buat do di bek kamu.
Kaisar nama pinani. Pasok may bana. Pasok. Akan nama kasuguhon tubuh do di tonga-tonga ni bangsui. Ada nunga diujak kon natoropi Yesus gabi raja. Nunga tabereng gudang do natorok martabe ibana songor raja. Raja? Raja ni pangidu-idu pangalakup doho panakko. Nunga heta bereng si songonon. Jajaran rasi tongan na tahu lupa hodo muse. Unang tahulipon. Lam tabba do namang yuton ibana. Di pasangap na torop do ibana. Raja ninna ibana? Upasingot mahamuna. Molo tubuan non haga oron ala ni halahon, hamulo luluan nami. Sitong doi. Nunga tikina ta dupi hala Galilei. Di tiki martaba toropnya kasih boto surat do talak parisela mangalo Yesus. Martaba-taba do tonga ka Yahudi na mangihuton Yesus. Sudi halak na di pasingo ibana, gabi alo namay. Di bagasan bagas joro, di bereng Yesus buru-buru na mabalu na pugus na mangaliho 2 rimis. Otik may. Dang boy we lobby. Hudok ma. Kumodang do na didabuhon ni na mabalu na pugusan. Ay sa sude na sida siya lobi-lobi na sida do. Alay ya inaan siya pugos na ido didabuhon sa sude na pinyok na. Pabua ma. Huaso dia do di pangasahok ko makatahoni. Isero na mga lehon itu ho? Adong do na husuk kutuhamu. Pabua mas jo iya pa didio ni si Johannes yang dijang do manak siya jolma. Malusta. Ya nitas yang ginjang. Dohonon nama. Basa so dia persehamu si Johannes. Ya nitas siya jolma. Dangguran ni natoropi mahita. Ay komos dia persepan itu yang si Johannes sih. Dak ko boto hami manang siya diay. Au pedak pa wok kumanak kuaso dia hupang asahon. Adong masahala pa uli por la anggurna. Ipasaha may tuak ka pangula. Dungilaw may iba na liling. Tinarotik kilaho manggotil. Disuruh mga naposona tuak kasiula por laki. Asa dilehong guguni por la angguri. Alay dilubuti ka pangula iba na laos muli buti. Disuruh musin naposona nasi. Alay nangi dilasahi. Jala dilay pangula ido laos songoni disuruh muli. Disuruh mamuse patuluhon. Alay nangi dibugangi do jala di pabali. Tungini na napuna por la angkurima. Ahama bainokku. Anakku haholongani masuroku. Rabia rohana sida mi deibana. Alay marni deibana masih pandoha makka pangulay. Odo paniani. Tapusa maibana. Asa dihita asitianon nai. Ahama muse. Di pabali maibana tu balian ni por laki. Lausi pusa mak. Aha masih bayon ni napuna por la angguri tu nasida. Dibunuh maka si ula por laki. Pasahaton nama por laki tu halak nasi. Dia do lapatan ni natar suraton. Ya batu na binolokon nya kapat de bagasi. Apalagi do gabi batu par suhi-suhi. Marosa maganuk na tingkak tu batuon. Jala magopu maganuk na tiningkangan na. Gabi orbu mai. Guru, uboto hami na tigor do pakatayomu nak pamudayomu. Jara na so sida buhi ho, sitong do tahe di pudo hoko daleni di bata. Pabua ma, na jadi do leonon guguat tu kesar, manang dakpola leonon. Manatto Tuhan dan yang mangaciro nasida. Paturuhom mahepek perak. Kebarat doh surat ni sindio. Kaisar! Lehom matu Kaisar.
Nasihat Kaisari. Jala tu debata. Nasihat debata. Aha malus bu. Dungi Jupang mari namangan roti nasonia soman di tiki Paskah. Disuruh Yesus masih Petrus dosi Yohanes lau batu rehon si panganon Paskah. Macam masih roh aku mangat si panganon Paskah taga susonggok dupe si taonoki. Hudok madihamu. Nasutupa panganokku biya so dapat haguguk ne di harajau ni dewata. Dipuji mahuali Jehovah dewata. Jehovah sebaot. Na para di hopar wini hawanggur. Buat hamu maun sagi hokau may sama hamu. Hudok madi hamu nasutu babe inumokku perwini hawanggur pay maroha rajau ni debata. Dipuji mahuali Jehovah debata. Jehovah sebaot. Na para di horoti di portibion. Dagikku doon na nilihok kumokop pa mo. Ulahamu may bahay pardengotan diyaw. Panginumano pada ne baru di marhite mudarhu na duru sumokop pa mo. Tangan ni nama Jehonau do hape rap do tau di atas mejau. Naik komati do anak ni jolmei songon naung dia turhot debata ay marjia do halak nama Jehon ibana. Dang boy masay. Dang boy masay. Dang boy masa si songoni. Saya percaya Tuhan. Na sumangap na dihamu gawi songon na poso. Jala na manguluh sumama tu pangului. Ay na sumangap. Nahudul marsi panganom manang namar hobasi. Dan nahuduli. Alay di tonga-tonga muna duaw songo parhubas. Rap dohamu dohot au dinataru juniau. Angguau turpuko pehara jauh tuhamu. Songo nong diturpuko damangi tuahu. Asa manga jalaminu pamu di mejaki di hara jauh ki. Jala hudul hamu di hawang salau menghumi hal Israel nasa 12 margai. Molo songene dang adong beperjahai. Simon, bereng. Nunga dipangi di sibuli sinek sigon na hamu. Manigi na dingkad dohok naroa songon na manigi dahanon. Aleaw do manangyak koko Simon aso nang mito paporsyaw mi. Dung mulak sugok roham parguguyak kahangkim. Tuhan, nahobas doa madongani ho tu hurungan. Nak tu hamate ape. Hudok matuho Petrus. Tang martahuak manuk sabor nginon sojolo tulu hali suada honom muau. Ujuh suruh hamu somar haju somar sipatu dung duham hurangan? Dah kekurangan kami. Alayang gunwaing namar haju di buam mei. Nasuk POP di garis mamadar naman hurpodang. Hudok madihamu. Natar surat do.
Terajum do ibana tu kapar jahat. Nasana taringu tuau Jepang manuai. Bereng ma Tuhan. Adong dua pudang di son. Sai mai. Dilulia kasih Tuhan imalim do dalan asabui manakut Yesus. Dungi diujuni si Boris masih Judas Iskariot sada sian na 12 martahi may bana dohot akam malim law manakut Yesus. Ditinggal hun Yesus ma Jerusalem law martangi yang tudulu Jetun. Martang yang mahamuaso nang bongot tu bagasa panguncunan. Di jehehon si Judas Iskariot ma Yesus arga 70 hepeng perak. Di boto Yesus do nung alam zonok arina, na komate ibana makokop dosa ni hazol maun, jara martangi yang maibana. Ali amang. Aut olo mahonian. Pasal puho si inu monot sianau. Alayunang marohaku saut. Rohamma. Di daibana masuru-suruan sian banua gijang namargugi honibana. Di paruh kilon nai song murar na hippal doma di dikhudu na itu tano. Puasa tung murupam. Hehe mak. Martangiang asal nang bongot tamu tu pangucunan. Oh Judas, pangumau do hape di weko pas haton anak ni jolme. Tuhan, tak perlu nai ma bodangi. Dako ibana. Sai mai. Halongangan. Hira do pakalak panamu kamu romata pudang do lobut-lobut. Ari-ari do aurap do tamu di jore tang ditak pamuau. Alayo do tikimuna. Dohot huaso ni hahulomoni. Takup ibana. Unang pelu ibana. Dibuan soldadui majistu alaman di pauru-uru, di cahi, di pasumasuman gabi songor raja ni Yahudi.
On molos na pinak ni Raja. Manurirang mau. Isi nama mas tapo. Naik palomro ami. Abang Raja. Naik palomro ami. Dongan ni halakando tahe. Dak kutadday mana inang. Hubereng dorap na sida. Kaposom doaw. Songon dia dah hebat tadi tualak. Sada siani doho. Dak na tutu ya mang. Si Tongdo, do halakod dongan ni Jesus. Jalhala Galilea do ibana. Ya maho. Dak kuboto. Akka na ni do mi. Humusor ma Jesus di bereng ma si Petrus. Gabi dingo si Petrus mahatan itu hani. Adorak sobartahua manuhian non. Nunga tulu hali au suada honomu. Tuhan, marpamuati ma rohami daw. Alani godang ni basam. Hodo, namanesa dosa ni opunami. Ditikina nilo sinasida patikmu. Hodo, namamicang nasida. Alaydang dituroi ho nasida. Ala ni holong mu tu nasida. Dohot hacitongamu jalahok ni padamu. Di pelua hodo nasida. Isi na mas tapo. Manurirang mo. Hata ho ma. Isi na mas tapo mo se. Nunga. Urok nunga bei. Buat ni mana tu rapot ni situ ah. Jangan Joko. Akas itu di bangsoi marpungu dalau manukun Yesus. Paboa ma. Hodo Mesiasi. Nakku pabua tuhamu. Tong doso perseahamu. Molo manukku nau tak tagamu nalusamu na au. Olat nyon hudul manak ni jolmei tu siamun ni hagugun ni debata. Asa hodo anak ni debata. Au mai tutu. Isi na mangalang kuasa tu isa ng katahon. Isa mangalang kuasa tiba na makatahon ni. Mardosa. Nunga pala hitaw bigisa di hatahon ni bana. Tabu me bana tu silatus. Olo, ido, tamu matutu. Olo, sistau. Buat salah di mana? Olo, buat salah itu. Tamu mah. Beda.
Dibuan maibana tujuluni silatus sahalak pangkongkomisian Rom nadung pasilakon 1000 halak sasadasa. Ayah do haroro muna di mano goton. Kura petami halahopa balik-balik ke bangsa nami. Mabain hagaora do mana di bagas zoro. Aha do panguhuman di ibana, ibana. Si tongdo, dadong nadapo tahu salani halakon. Marsalo di bana di hami, di orai do mangalon gugut tu kesar. Di dok, Mesia si di bana, raja. Raja? Jadi hodo raja ni Yahudi. Tutu doi. Mamu kasihan Galilea do ibana dungi saat matuson. Sian Galilea? Hala Galilea do ibana? Molo songoni buani mana tu si Herodes. Di sondo ibana di Jerusalem dangi buan tu si Herodes. Ise doho tahenemu akai sema nagabe sisianmu. Di doko kalak do, boy do pato pamu tada. Baik ma asah wida. Tuan Dami, nunggu pautoton sudah zolma. Didok doi bana raja. Halakon? Raja? Ale raja nami. Tulang ibana. Paulak ibana tu silatus. Nani gongoman na do hutaon. Danga dong, jumpa ngau di halakon salah. Di baheni lasahaku maibana, asa pinalua. Naikon paluom mudo sahalak dihami ditiki pestaon. Palua ma dihami si Barabas. Ido. Jalaku sama halakon. Ido, lehon matuhami si Barabas. Persidako mo ibana! Ido, persidako ni ibana! Hamu, lasahi bana. Ano pa pinatem latus? Ibana do Jesusi. Kuasa di hati dihamu ibana! Aduh apa ibana? Ay mesesido ibana. Danga dong nasala di bahan ibana! Pajongjong ibana. Dipangiarakan atorok do suarana mangido asa dipersilak Yesus. Jadi paputus silatus ma asa dipersilak Yesus.
Di palua masih Barabas na pinangido na sida na tarhurung alani na gutur dohot alani tudus-tudus. Ia Yesus di pasahap ma guru roha-roha na sida. Lao, tupudi hamu, tupudi, lehon dalan. Unang jorok hamu tu ibana. Lao, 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 dau hamu, lehon dalan. Haruan. Ho unang di sini. Mardalan molo hudo. Jom jom. Jom jom. Ho. Isa guarmu, si Simon sian kirone tuan. Rotuson. Oh, daftar line. Oh, buani. Beta, beta. Murang di sini. Lau. Tinggal ho di mana? Beta, leon dalam di hami. Lau, pulang di sini. Tupudi. Tumatangis doa mereka Tuhan. Inum mohon, inum mak. Inum ma Tuhan. Hamu akka buru Jerusalem. Unang aku tangis sok kamu. Dirimu na do anakku muna matangis sok kamu. Ay molo songono pabay na side tuhaw na rata. Ahamataga mo masa tuhaw ng masak. Didongani Tuhan imaho. Hutang Yakob kami doho. Beta. Tutoruon, hato. Beta hato. Pahato. Oh, lao maho. Beta, hato, pahato, hato. Pahato. Mardalan. Beta. Saudari, ho parjolo. Beta ma.
Palua tali nai. Amang marpamuati maroham. Tang di boto naside na binain naside. Ia na lebat di Palua. Wadirina ma di Palua. Iro tutu. Palua madirim. Molo mesia sidoho. Mijur mau sia silangi. Patudu batu hamis ada tanda da siap ko. Dipersilakan do Yesus rap doh dua halak parjahat asa jupang natar surak nani hatahon aka panurirang ditiki 100 tahun asalpu. Bereng ma, ulos na sumurungi doon. Buat tu song, unang ribakon. Udak tuamu, bertodung mahita jolo. Bertodung mahita. Dua, lima, dua do, dua, tolu. Di sini mau nang isi. Lima, orang mau nang kafe. Hei, tua habai non mulo sih. Adong matar surat di atas nak raja ni Yahudi doon. Palua madirim, molo raja ni Yahudi doho. Dada, hodo, mesiasi, paluama, dirim, dohot hami. Dang dihabiari hode bata, atik perap honauhum hita. Dang adong diula na soture. Oh Jesus ingo tau, yarung sahat to tuhara jaun mi. Situ turu hatakot tuho. Sadari doho rap doho tahu di. Paradiso. Ditiki mareak pukul 12, songgok mana holum tu sadok tanoi sahat rodi pukul 7.
di maribak mahire-hire na di bagas joroi bola dua. Ama, tu bagas at tangamu. Upasahat. Todiku. Mernida nama saile tenani, dipuji madebata nin nama. Dipuji madebata. Tutudo halak nati goroha doon. Adong mana marguar si Joseph sian Arimatia parrohana tigor. Didapotto masilatus mangido bakke ni Jesus asa dipeakon tu bagasan tanoman na baru. Ari perhubasa dotiki jela jonok matu sabat. Sa tabi ma, namangi huton bakken ni Tuhani do hami. Ro mahamu. Tuson mahamu. Nunga jonok ari sabat. Di hari perjulu dua hari sabat, Roma kaburu-buru masai sugut tu tanomani matat na khusus na pinature na sida. Alai nunga digulang bebatu isi at tanomani di dapot na sida. Diladung bongot dang jupang na sida baken ni Tuhan Yesus di sida. Buasa lulu amuna na mangulu di ngana ni namate, dang diso ni bana, nunga di pahehe ibana, ingot hamuma na hinatahon na, uju di Galilei do pe ibana, ikko pasahaton na do anak ni jolmai tu tangan ni halap perdosa jadi persilak konoton, jala mula mangulu ibana di hari patuluhon. Bagi hamu, nunga digulang batui. Bongot mahami. Dam disibe. Pakai ni Tuhan. Wadimu, mago bakke ni Tuhani. Ditiki, harung suruh-suruh di labong nami. Marsinodang. Sawa mata nyari. Diduk matuhami. Buasa luluan muna na mangulu. Dinganan niya ka na mate. Sitong doi. Porsea mahamu. Porsea madihami. Hubere kami do nasida. Lao, bere kamu ma. Nungarumar betanomani. Dan disibe Tuhani. Petrus, Porsea mau dihami.
Di patadahon Yesus dirina tu dua halak sisean, lau mana sida madapoton aka sisean na asi. Tutudo, ipahehe Tuhani, jala tidak sisimot do ibana. Dak tatadda ibana. Ditiki di perjalanan ini. Ditiki di ponggoli roti, hutadda ibana. Di Emmaus, daw may bana lao tu si. Dame madhamu. Buasa tarhalomu. Buasa songon naganggu rohamuna. Bereng ma. Tangakku roh patu. Pabuasa diri doon. Jama jala tilik kamu ma. Aito didang marsibu manang marhuli-huli. Omak kahataku ujurak dope au doho tamu. Iko jupang do salu na natar surat taring utuau di patik ni si Musa diak kapanuriang nang di pesalmen. Songono do tersurat. Manau na porsuk mesiesi, jala hehe sian namate di hari patuluhon. Marhite guarna, dibaritahom mahamu baun ni roha mangalap hasesan di dusa tu sude bangso. Mamukka siat Jerusalem. Hamu do makka tidak koca. Jala surokku masongkup tu hamu na pinar baga-baga ni damang. Mia mahamu di hutaon. Pai ma disuluku kamu hagugo na siyang gijang. Di pasu-pasu jala didongani di patama hamu. Nunga sahat duau nasa huaso na di barua gijang dohok na di tanon. Lau mahamu, podai hamu masaluhuk bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni ama. Anak dotot di purbadia. Lau sajari hamu manasida mangaraduti nasa hata anak kupatikot tu hamu. Aida ma saidong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa roh ajal ni hasiang anon. Amin. Dangadong bebak kini Yesus di tanomani. Tuluari dong dipersilakon hehe do ibana sian hamatean. Nunga be mangulu ibana muse. Naing roda ibana tu bagasan ngulumuna. Didokon Yesus do. Au do haheheo do tanguluan. Na mangulu do na porsia diau nakpe mati ibana. Nunga hehe be Yesus yang hamatea 2000 tahun na salpo. Jala mangulu do pe ibana sahatu sedarion. Markugu do ibana jala na marhuaso di tonga-tonga ni portibion. Namar laurodo aka raja doh aka panggonggo meditikiari nama mudus. Mar laurodo nang aka panungkan ini bangso dohot aka napistar rodi aka perjamita doh padita. Ala yang gu Yesus mangulu do pesahat tutikion usurung do ibana sian nasa jolmana hea adong di portibion. Ari hatu tubuna pe halongangat do. Di surat do di Bibel seorang do ibana sia sel namar baju namar guarsi Maria. Sumurung do tongguluna, aka perdalan ni nguluna, gok do dohot halongangan na siya debata. Badia do tong parunguluon na, jada di bahay do tada halongangan na sohea masa di portibion.
Berita na hinatahon na peasing. Diberita do holong do tasisan di dosa. Jadi lehod do ngulu na baru. Tusu di halak na porsea di ibana. Nama jalo ibana gabi Tuhan do si palua na sida. Manang di dia pe baritao di baritahon. Tarpatu paru aka parngulua do pakrimon na baru dia kagan jolma. Hamatean na pena dihau pinor silang sada halongangat do. 2000 tahun na salpu ditongos di bata jahu baru anak na nasesadai ima Yesus. Asa tarsilang lau manisa dosa ni sudi jolma. Mati do ibana makokopo. Hai heon na pe halongangat doi. Tuluari dung hamatean na. Masa-masa da halongangat bulun na sohya adong. Hehe do Yesus sian hamatean. Parsorang na, paranguluon na, hamamatena. Dohot haheheon na. Sudido papatarhon na si tong di banan ni debata. Jada si pelua na sa jolma. Jisusi mangulu do ditikion. Naing rodi bana tubaga sangulu muna. Manesa na sarusa muna jala mangalihon huaso. Asa marbungaran ngulu muna ganupari. Bigima hatana. Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan nasorat. Asa hupasonak kamu. Au do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan. Tanga dong nasahat tuamai yeso marhiti sian au. Tarsurak do. Ay danga dong ibarni. Tu saluhu do nasida mardosa. Zaradang dapo puzioni di bata. Tarsurak do muse. Ay upatinuhor ni dosa do hamatean. Alay basa-basan di bata do hangula saring liling na. Marhiti-hiti Kristus Yesus to hatay. Ditikimati Yesus. Digarar do upanido sami. Saunari nungaradi iba na mangingani ngulum. Idama, jongjong duau di jolo ni pitui manuk tuhi. Ya dong na tumangi ho suaraku doh mangukap pitui. Bongot maau tu ibana. Asabui makilalahon holong dohot rohapa muation. Jala sabui majalo hangulun na sering liling nai. Ikot tajakot do ibana na naung mate makokop akadosata. Dungi tajalo may ibana miyan di bagasan ngulut tabi. Marhiti hapor seon nakok. Molodo pangiduan ni rohamuna. Martangi yang mahamu di bagasan hapor seon. Naing Roma Yesus di bagasan ngulu munabi. Om matangi yang sihutonom muna. Perjulo mau madok. Ali Yesus masarikot doho diau. Mauliate malanong tersilak kuala ni dosaku. Uparadi marohaku majalo hoga betuhan doho si palua. Ho mana mangaramoti nguluku. Jala tugu-tugu mau tua kadalan lomo ni roham. Amin. Alai mulutang yang odo na tubu di rohamuna. Martangi yang maho di dia pe hosaun nari. Martangi yang maho hom sahalakmu. Jalai hutom matang yang on sada-sada songon au hatahon ihutom ma. Ali Tuhan Yesus rikot doho diau. Mauliate ma alanong mate ho dihau pinor silang ala ni dosaku. Roma ho tu bagasan nguluku. Hujalo doho gabi Tuhan doho si badua au. Tugu-tugu madalah ninguluku. Bahin ma awas agabi bui marpangalaho songol lomo ni roham. Amin. Muludung siduk kamu martangi yang di bagasan hapor siya muna. Jalanunga di jakok kamu Tuhan Yesus tu bagasan ngulumu nabi. Pos maroham muna. Na Roma ibana. Ala ido baga-bagana tu akan nama jakon ibana. Pos maroham muna. Nunga sesa biak kadusa muna. Saun nari anak indi batama hamu. Nama jalo hanguluan saliling nililing nai. Molo naing do marbungaran uli ngulu muna songob baga-baga ni Yesus itu hamu. Martangi yang mahamu ganu pari tu ibana. Para te-ate hok kamu ma kauli ni ngulu muna na ni baga-baga honna. Marhite-hite bibil na jinahamuna. Marpungu mahamu di bagasan holong dot akadongan Kristen na asing. Pangaripunan na, ingot matok tong baga-baga nai. Ida ma, saya na dong anakku dohamu ganu pari. Rasi rasa ro ajal ni hasyangano.